Tikti n tilin n wugar akter n yiwen uṛebbit, d ayen ur iqebbel leɛqel, ur nelli d tameẓla. Tikti-agi s timmad-is tettemgarad mliḥ akked tikti n tilin n wugar n yiwen n uṛebbit. Awal n Yillu, lmeɛna-is yiwen, d amagdaz, lmeɛna-is ur isɛi tazwara, ur yesɛi taggara. Lmeɛna-s d win izemren i kullec, d bab n lebɣi ameqqran. Ma nniɣ-d ugar n yiwen n uṛebbit i yellan, dinna ad t-id-yeḍfer usteqsi: anda ara yekfu umezwaru i wakken ad yebdu wis sin? Ma yella yebda umenzu yekfa di tenqiḍt i wakken ad yeǧǧ amkan i wis sin, yuɣal yesɛa tilas, yerna tilas tettemgarad akked tikti n Yillu. Akken ad namen s tilin n Yillu, nekni nettamen s win ur nesɛi tilas, yerna win ur nesɛi tilas ur ilaq ara ad yili wayeḍ yid-s, ma ulac ad s-iruḥ war tilas-ines. Ɣef wayagi ad d-iniɣ liman s yiwen n uṛebbit, d ayen i d-tettḥettim tmeẓla. Ur yeḥwaǧ ara aweḥḥi neɣ adlis neɣ abeggen wala nnbi ara d-ixebbren s wayagi. D ayen yellan d tameẓla tban, nezmer ad tt-neɛqel, ilaq d akken ad yili Ṛebbi yiwen. Ɣef wayagi Tira Iqedsen qqarent-d cwaṭen daɣen ttamnen belli Ṛebbi yiwen, axaṭer d tikti tameẓliwt i ibanen, ilaq ad yamen s-yes win yettamnen s tilin n Yillu. Ma yella tumneḍ yella Ṛebbi, yettwaḥettem fell-ak akken ad tamneḍ d akken d yiwen, mačči kter, yernu ur yesɛi acrik. Meɛna si tama nniḍen, akken ad d-nerr deg ixemmimen-nneɣ belli Illu am nekni, ayagi daɣen d ayen ur nelli d lmeɛqul. Ur yezmir ara ad yili Yillu am yiwen seg-neɣ. Ur tezmir ara ad tili tayunt-is akken i tt-fehmen ixemmimen-nneɣ iḥerfiyen. S sshala kan, ilaq ad tili timmad-agi taṛebbanit tesɛa deg-s lketra yakk ara tt-ikafin, ara tt-iḥadren, ara tt-yeɣnun ɣef txelqiyin nniḍen. Ma nenna-d Illu isell, yeẓra, yettwali, iḥemmel, yettḥunnu, ṣṣifat-agi i ifazen uɣur i t-id-ittbeggin uqbel ad d-yexleq ddunit? Yella yesɛa di timmad-is lketra i s-ilaqen i netta, ara t-yerren ur icudd ara ɣer lexliqat nniḍen, dɣa ur yettbeddil ara mbeɛd mi d-yexleq ad yebdu ad yessexdam ṣṣifat-is. Yella yessexdam ṣṣifat-is akked yiman-is uqbel ad d-yexleq, axaṭer yesɛa deg yiman-is lketra i t-ikufan, i t-iɣnan. D tagi i d tabaḍnit n tṛebbanit. Illu d yiwen. Ur yezmir ara ad yili ugar n yiwen, neɣ ma ulac ad yesɛu tilas. Meɛna Illu awḥid, d netta i d Illu, axaṭer yesɛa di timmad-is ayen ara t-iǧǧen d amunnan ɣef txelqit-ines merra. D ayagi i yeḥwaǧen abeggen d uweḥḥi akked wedlis. D ayagi i ɣ-d-beggnent Tira Iqedsen, mi ɣ-d-beggnent kra seg wayen yeffren ɣef timmad n tṛebbanit, beggnent-aɣ-id belli timmad-is d lketra deg yiwen. Yella ubabat, yella umemmit i d-ibeggnen ababat. Yella daɣen Ṛṛuḥ, Ṛṛuḥ n Yillu i d-isweṣlen ɣur-neɣ abeggen n Yillu. Yerna abeggen-agi ifazen ur d-iban ara akken i d-iban di tfekka n Yasuɛ Lmasiḥ, dɣa neẓra belli Illu d utlit deg yiwen.